aasta siis oli 75. Kui Setu maal tuli kätte naiste kriis, siis Setud autot võtsid ja linna poole tõtsid, kes mersuga, kes valgel BMW. Aga mina, kel raha taskus null, mul autoks oli punane sigull. Raja on ja selja taha, auto Tartus jätsin maha, sest pimenes ja miilits oli ees. Jõuda Tallinna vaja, sest ootab seal maja, kus naised pidu viin ja pillergaad. Seda kõike lubas tädi, kes naistega sai läbi, ta töötas Viru torni õrtsi varjetes. Seal tõssin Eesti iivet, mul kuhugi pol kiiret, kui tehmatuseks sündis neegri pois. Kolm kvartalit siin majas, mind täitsa segi ajas, eelmüügist ossin värska pilete. Kodus mind ei tuntud ära, oma naine tõstis kära, kui kodukses sisse sadasin. Ja mees, kes tema juures andis, hoomul sisse suure ja linna poole pidin plagama. Jõuda Tallinna vaja, sest ootab seal maja, kus naised pidu viin ja pillergaad. Seda kõike lubas tädi, kes naistega sai läbi, ta töötas Viru torni kõrtsi varjetes. Jõuda Tallinna vaja, sest ootab seal maja, kus naised pidu viin ja pillergaad. Seda kõike lubas tädi, kes naistega sai läbi, ta töötas Viru torni kõrtsi varjetes.